La interesante técnica ancestral de la pesca con nutrias. La pesca de la nutria es una técnica de pesca que utiliza nutrias adiestradas para pescar en los ríos. Esta forma de pescar existe desde el siglo VI después de Cristo y aún se practica en Bangladesh, donde los pescadores han ido transmitiendo de padres a hijos las habilidades necesarias para este método tradicional de pesca durante muchas generaciones, porque las nutrias son realmente útiles. La pesca de la nutria se ha practicado históricamente en varias regiones, incluidas Europa Central, África del Norte, las Islas Británicas, Escandinavia, Asia Meridional, Asia Sudoriental y China. Los primeros registros de pesca de nutrias son de la región de Yangtze en China, durante las dinastías Tang entre 618 y 907 después de Cristo, y fue observado en el siglo XIII por Marco Polo en el río Yangtze. La pesca de la nutria en China se practicaba para la subsistencia y también colectivamente con fines de lucro. Se dice que los chinos aprendieron las técnicas de los pescadores del sudeste asiático. En la India, la pesca de la nutria se practicaba en las cuencas de los ríos Indo y Ganges, en Bengala y en el sur de la India a lo largo de la costa de Coromandel. La pesca de la nutria era conocida en Europa desde el siglo XVI. Los escandinavos entrenaron nutrias para pescar truchas. Olaus Magnus, el arzobispo de Uppsala, publicó un tomo en 1555, De Gentibus Septentrionalibus, es decir, sobre los pueblos del norte, que incluye un boceto de una nutria pesquera. Uno de los motivos del mapa de Escandinavia de Magnus de 1539, Carta Marina, es una nutria que busca un pescado para su amo, que está listo con un cuchillo y un recipiente para cocinar en el fuego. En estas villas pesqueras, en vez de lanzar redes de arrastre, desquilmarían el río. Se ayudan de nutrias para que asusten a los peces que se encuentran en el fondo o en las orillas del mismo, y en su huida, caigan directamente en las redes de los pescadores. Usualmente suelen pescar de noche y la medida de capturas por barco oscila entre 4 y 12 kilos de cangrejos, peces y gambas. Sujetos sus cuerpos a una vara a través de una cuerda, son liberadas para que vayan en busca de los peces. Los pescadores por su parte dejan caer junto a la barca una red en forma de saco que desciende y asciende a través de otras varas. Las nutrias encuentran a los peces y los asustan, y estos suben a la superficie dirigiéndose a la zona de la red. En ese momento, el pescador aparta a las nutrias tirando de la vara para que no se coman los peces, y a la vez alzan las redes llenas de pescado. Una vez finalizada la pesca, reparten unos cuantos peces entre las nutrias a modo de premio. Las adultas deben estar amarradas no solo para apartarlas en el momento de izar las redes, sino también para evitar que se escapen. A las crías, sin embargo, no hace falta, ya que siguen siendo dependientes de sus madres y las seguirán donde vayan. Por supuesto, primero hay que entrenar a las nutrias para que introduzcan los peces en la red. En inicio empiezan cuando tienen 3 o 4 meses. Los animales nacen y se crían en cautividad. La mayoría de las veces, las crías de nutria aprenden de sus padres domesticados, lo que hace que el adiestramiento sea más sencillo para los pescadores. Aunque las nutrias puedan parecer adorables y graciosas, son tremendamente agresivas y para nada es recomendable tocarlas porque puedes llevarte un buen susto. De hecho, hay casos documentados de pescadores fallecidos por sus nutrias. Sin embargo, este antiguo conocimiento parece estar viviendo sus últimos años, debido a la contaminación y otros problemas medioambientales. De hecho, los peces empiezan a escasear y si hay pocos peces, no tiene sentido criar nutrias desde el punto de vista económico. Debido a esto, Bangladesh es el único país en el que todavía se conserva esta forma de pesca. Difícilmente podría tener una nueva vida, ya que es muy difícil entrenar a las nutrias desde el principio, sin la ayuda de sus padres ya entrenados.
Normalmente, cada barco posee una o dos nutrias adultas amaestradas y sus crías, en un número de 3 o 4 cada una. Las adultas amaestradas son el bien más preciado del pescador, ya que puede costar más de 100 euros. Además, criar nutrias es caro porque cada mes los pescadores de Bangladesh se gastan la mitad de su pequeño sueldo solo para alimentar a las nutrias. Esto fue Cultura Salvaje y nos vemos en un próximo video.